Abaisi bari nchwa. Chwa, chwa, chwa. Tuga. Tuga mwensi. Tuga amansa aya. Tuga amansa aya. Naye naye nore isiko aa, esimi naye ero nkogokani totagete totageti gosoma. Esuguri ere gesieri. Abaisi noo bare abanene, abaisi noo more abanene. Chwa, chwa. Abaisi motageti gokora gasi mochie igaa, motageti gokora kende, egasi nokonya gosaria. Omwana nase chisimi are. Ntange esimi eye igaa. Reta esimi eye igaa. Ng'o oyio? Chisimi na chimotebererete omochie oyo gakona goaka, ndabase kwanza ndabase kogaata gochia iga aria egekoba kebe. Chisimi na chimotebererete omochie igaa. Igoro ange omochie oyio naende endi ebinto ekorwa isiko, abaisiko more abanene, chiombe echire enchara, abusa ange omochie oyo emepira eyio. Enyimbo yane natigete aa nero mobegete abaisia aba. Soango nyomba omong'ina oyo abana ba bono gose ense ino bakagwete noroche buna omochie ore omochafu. Bono amang'ana ki abaka chisukuru ng'a chigototebia karibu oboiseke abanene nabo bare gochati, na omoisi nabo baragoake omopira egetii. Gochitiga nsoe gochia ng'ende konywa amarwa. Abamura aba nabo baterete buya, lakini tata korwa naragete enchera ya nani bobe. Yaani bono ng'ai gose omong'ina oyo achie gochitiga ng'a akeire oria erio. Aye omosubati oyo omong'ina oria. Omogaka are chikoni inde ngoprepare endagera rende Ah, abana ndagera barire. bono nanchete eye nonya ninche enchera yandire mpaka kwansa naende bono yasirire. Gongotiga. Inchuo iga iga kwansa amang'ana nare aa nataete tokwane, Inki kiabekire? buna twachire iga twanyorire abana aba baito mbechogeti. Inki okorugera abanto batechogeti banga bagwete korwa seino? Bono rende intwe enchara ende totigetie omogaka ngora ngora. Ancha range obokima obwo ngwaka chidege korwa riko abwo, rangeria abana abwo iga tokwane naende tomanye amagoso ki aye bagendererete omochie Ee, iga. ndibachiete. Mary! Eh mama. Inchuo iso nabatagete. Noigwete buna Ai, bakire ribiso na baganyete orwo. Abaisraeli kai bachiete. Ching'ombe bokare kore. Sango gocha aa ninwe moganyire. Motaigwe na Chugaya. mochie. Isaransa agaria. Nchera teiyo ya morache iga kona gosaria ebinto omochie iga tokire torigereria. Bono tiga ndarababorie. Yaera abanto akwa. Ng'aki moramenye omochie oyo? Nabo tokong'ana komenya buna tore iga. Nonye nogwesibia motageti gwesibia, motageti koa omonto endagera. Esoesi twarenge tomanye goesibia. Esoesi mwarenge ya chiombe chire enchara. Twarenge gopumzika twabere. Gopumzika nogochatia esimi totageti gosoma. Form irenge ore? Two. Form two nabo ogochateria chisimi. Nonya na egetabu ngoteba kere abana baye freedom omwaka Naki ekogera Mware korakora ende egasi, moche nyomba buna ere, mware korakora ende egasi, mochake. Naende ase eng'encho yaye ase eng'encho mwangechiri. Ase engencho mwangechiri, mwagure gose nse obonyoko. Nao abanto batakari gokora egasi, nagechigwe bono nainwe korwa rero, korwa rero iga, amarwa naro nkonywea naende mpaka mutanijua. Bono nabeire egento gete ekebe. Mochie oyo tori gochia koba iga buna motagete. Ah, tata okonywa amarwa alafu inche mbe pastor tiga tokonywa amarwa. Inki obe pastor ki ya buna ogoteire chianga iga ya omomura abamura nabo bakoba amachancha bega. Echoge ya tiga ogochia ase yaikeire bono iga ase aikerete, nachire ya nkoirana. Mochie oyo nari morakomanya, bono nari mogochia komanya. Nchera teiyo togochia komenya enchera ekamina eye. Obochafu bwoka motageti gwesibia mochie more omoiseke omonene noyo are, mo gose mama omino bono nere mokoigwera gakwanire yes ma. Inche ngokwana amo rikondora omondoche buna riaga, yaa nkomanya more. Gochakera rero, tindi koira ng'ora nonye netageka. Tiga ndache yaa, tiga ndabeke amaguta nari mokondora. Ogasoria, ogasori, nkarenge nakorangeria, nkarenge nakorangeria, ogasoria, omosiki oyo noyo one inche na nyoko. Inwe mogocha kobugia emesiki iga. Omosiki oyo obuga tata buya naigwe na Obuga ya isaransa, ya kwanza tuga amagaso ore ya. Ah, tata. Etibi eye neyane kwanza korwa rero rituko ndiyo morayerore eye eye nkoirande eredi ng'a tanche nkogora ngwata naende nagora yaa nabatebia ng'a nkoira naende bono ogonyabetete egento kere one eke yaa omochie oyo ase yaikeire omonto nkorachakere anyoko beka omotwe emesa igoro aa nayogeretie aba beka omotwe emesa igoro aa omong'ina obeke omotwe emesa igoro aa beka omotwe emesa igoro abwo naende otagete okure korwa igaa obe yaa abaisia aba yaa mwagure nyoko beka omotwe inse beka omotwe inse yaa beka omotwe inse yaa omotwe inse yaa. Ngotega tari inche. Naye omonto obeke omotu aa, beka omotu igaa mwensi. Inki ototebia? Beka omotu. Beka omotu ya. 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 Ya baisia ba. Ya mwa Nabunekire mama. Kira kira aye omwana one. Eh, Kira kira aye omwana one. Kira ngotebi. Kira ngotebi omwana one aye kira. Nabo nabo biakabeire. Yaani omogaka oyo eh, tamanyeti. Tamanyeti. Eng'ina gwakirire? Eh? Nakirire. Omoga nkomorosinde proper. Koigure? Eh, Yaani omorosinde. atochandete, yaani atochandete, chinchera nkoriginde, yaani ntori gochi gochandeka enchera enga buna eye. Ako omo ache kong'ita abana igoro, mpaka abana barorire buna yaani ngoitu ngoitu obosi bwa abana. Ewa, yaani naende bono Nyagecheme. Naki baba nyanchama naki Abwo ere. omonto aye ebituma biao mbuya abana. Ebituma bia mirango nyakorusiga. Abwo ng'a Nabio ntaete nchi gosamba ekemo otaete. Ng'a baba. Torabi bituma omong'ina. Kararia eyi bono bire oborera. Gaki inde bwango ntaete ng'ende egasi natiga aria omanyete ngotwara chicustomer chinyinge. Ngote nabo Ntaete nakoinyia eminyoke. okorigia mogondo chinsa echi. Yaya ebituma ebi ntobwati lunch nero nkorigia ng'ise korosia. Oo. Eh. Ee bono, Eh. chikasoma nkabwate chinyinge, rero echiang'ichorera baba omokungu Ng'aki, otagotiga, ntebi nkobobisi. gaki mbwate chi- yaani aye tomanyeti, Ntebi omanyete nkorora okonya gokurigwa omokungu nkuminkie, Gaki omosacha nanyarire. agogochwata, Omosacha gaki, mbwate egwasi yaani gwasi. agogochwata Egwasi gwasi, bwekike. egwasi gwasi Yaani nagotebia. aye tomanyeti, aye baba, Ntebi. omong'ina nakarari nyagwesema, akang'a aganto, yaani chikastoma chinyinge iga, Chiroberete. mbari korwa mwane, Bono inche nabo rende ntaeti customer bakobokera nakonye. baka amarwa ang'erera. Naki Inche naki otaete, agonkonya. nabo akogokonya omosacha oria akomokiria. Kiri kiri. Aye baba. Baba ominto nonya negetuma eke Yaani ninche tomanyeti. Eh, Hee, ntebi nko. amang'ana amaronge. Ntebi. Kere gento gekoramboka. Ntabi buya. Oroche omosubati oria, aganto nkarabwate agokoa. Omosacha oria akomokirikiri. Tokoigwa kende. Echabi Inche mboro baba omosacha baba. mbwate ne echabi ngochi gokuneka yabe ng'ee. Okoigwa Echabi. akogochuri tata buna ekemoni. Omogongo oyo ninkare. Gaki gaki minyoka, omong'ina oria ngokonya are. Amaene. Narorire oetire gochia, ntagete ogende buna ore iga, omonyore akoerese. Kende onge ongoitiga ng'eria akabesa. Ebesa okomoakana ekero akorire egasi. Tari gochia gotaka Yaya yaya, genda aye omotebie akoe akariogo Ng'aki, gako ng'ai, buya, ng'ai nkomonyora, agokonye. ng'ai Tirimboka nkomonyora. gochia maate aria noanchete gotenya chinko, Igo noanche nigo gochia bono angoeta iga. iga. Aye genda abwo rioka iga oende. Gaki nyage, Ika gwankonyire. bwango okonyeke, Gwankonyire. narore egasi yane baba. Gwankonyire. Aya. Omong'ina oyo bono tari arore natebiwa. Tenya ebingo. Magokora. Eh baba omwana one. Naye. Ninche nde iga iga. Akabeka chingichi iga inse, akang'ana nkare nabuga nonkonye gaki. Buna nde iga, Eh baba. gaki tondora buna nde iga, egetumo eko narure gosaba biane mbire aba. Bono, omogaka nkabwate, egwasi gwasi, abam abana agoita gochia ndagera yaani teiyo, yaani omochie one oo omwa omochie bwa omasumbuko. Baba omwana one togochandeka. Eh, nkonye ng'o? Eyio emechando eyio yonsi nabo tokonyekora. Ng'aki tokoyekora? Indaganie ogende origie akarionyo ki'esimba, kare ase omonwa okoboko gw'okobee. Ng'ai ngochia koyenyora rende baba gaki magokoro? Baba omwana one gokonyora akariogo akwo, ocha ngotebie buna okogatumeka emechando yonsi yerire Pi. Pi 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 kwayekorire. Igo igo amang'ana ayio aerire. Aerire pi. Ngochirogora akware gochia ngokonya chinga Notiga echi. naye baba echi ne chinge, Eh. tiga aye. Sawa sawa. Tiga onye gochiimokia iga. Aya. Ee. Aya gwankonye. Gaki, abang'ina bande bamenyete buya buya, mama bono oyonde akang'a ege egetuma aa nare goeta ong'eire egetuma, mpaka nonya nare gochia gosamba kia kiayereire koboko nkore aria bono nkieke, korende na ekebe. Bono gaki omong'ina oyo ere antebi ng'ende korora, ng'ai nkorusia ri ri ririonyo ria esimba naende okoboko okobee. Ng'ina one emagamaga, oyo nomorogi, yaani aborogi gaki rero narora omorogi maiso marore, konya nkoigwa, yaani oborogi na oboriri ntakore, lakini aisuru monyangi. Naki akang'ina mbono ore, ah, nonde ochia gwaikire aa, gwatakora bwango abwo na abange, erinde togamba. Naki obwate egento eke. Bono ngotaretera kware gose ng'aki? Mwalimu, mwalimu mate atopima bimere. Menta mentera. Mwalimu autebire otomente gake. Gavana oikire aa. Reta chingo bwango bwango. Ngora Egasi mokore. Arareta kwanza echi mwarareta tiga mwarabeka riko Ono mwalimu. Ng'ero mwalimu ase okoimoka kanini tenena gochia abwo omwana bono akara tenena gochia abwo nkomentu ore ng'ere na omogaka oria ng'ere na oyo Nakwo. Nakwo omong'ina oyo ore egento. Kara test yange ente. mwagasaberete bono tokoragasabera kabisa nga tobuna tobuna amagoro totorarinse nakwo nakwo bono rende nande ng'aki mwana goteba bagaka nande Ayo mugaka inche tirare gwaka nesa ira ase tirare nkogenda karatika. Mbekere gachiere ta ngesauri ase tirare nkogenda kabeke gachiere ta tinikotenena. Agera ng'anda. Mao beire ochire nande ng'ere ng'ere abamura Ndori koiyekeri nonye itoke tori. nyuma okuminga oteba nde igaa kwanza tiga ndarora esimi nakeirwe igaa tobaga abana bagotwara amang'ana ke ke ntebi tata kong'iyeri tata bono aba ng'ere ng'ere abanto bang'ere bang'ere chibesa omosubati tari sita chibesa chibesa nachi chironga chiaba irenga chiaba echio nechike tinda kai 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 bono ase eng'encho abanto batindire mono naende bono rende inche mbekere akamogo chiang'ere Ke, ke. Nabo obwate ebinto ebitindi iga kaka Ebinto bire buya kanyu gavana buna aye. Kaka chibesa mbwate ndankomente eye Mente gavana. chibesa chibesa na amaua Gavana ndo mwalimu olitang'eti. chibesa na amaua keep change keep change ninche ng'irane Haya bono. bagocha mambi batebi banywa amarwa ase epiri yane naende obogabana bono ninche round eye Haya boka. bono gochi nachi Kento nkiya ngokora nonya naigo na abana bachiete gochi nai mono namanya bachiete nagochi kende gete bakore Odia. soarioka Eh. Ewa. Tasoira ng'ai kwebandera. ebandire ekero geki Eh. Nachaga esauri. Omosacha obwate nirikono kwa. rero tokaria esi bakare Mointari gose nokorutwa nyure igakwainana okwainana. igo nere eborenge Egava nengima. Akoruta kire egento iga chibesa abwate. Iga nyomba naende agera tetigire. kiarenga iga buna narabokire iga nondoche buna nde moroche moro korwa gose na omotinyi oria nabegete nonya amache kende nkera nyomba Aki gaki baba na kwarigerete emiaka eyano otare korigia omoisilamu buna oyo agokora. ongong'ontire Gaki ngiekara ninkare ninkare tondora iga chianga korokia Wakire. maoigora Mama tiga ng'ende roche mache taiyo tiga ng'ende ndaranyatacha. oo minyoka roranga baisia bwamina ase bachiete Sawa. ba ching'ombe echi nchikwenchara nonya na nchiri gocha gokuchiara ire gochiari tobwate bana nonya risangaka omogakora. Rikonongo yaani echabi timanyeti ng'amoruke gwasibwa timanyeti ng'ina ki ndamoroke. Bono gaki moino aria ase narakoenana iga onchoche ng'a nomogaka omoronge ogabegete enda kabisa riria omotwe abwate eunguru. Kumbe nesike abogoretie aria. Aria kende nkeiyo. Yaani mwaye tari tamanyeti korenda mwaye. Obe kwana ng'ora rende arache korwa abwo rende tagotokora. Gaki baba, otare gwancha gaki nororo nonya omoisilamu omoisilamu ngaki bono emiaka yane yaerete baba. Lakini rende tochi kong'a tochi kong'eresa, inche narakoeire obobisi. Ndora. Gaki nachandekire, nchandegete yaani gaki omogaka okara etibi areta amaiso onde eredio agaata etibi akareta rende tiga tonya korora tonya kogokia amaiso, akacha akaira ama amarwa achia konywera kani gaki mbwate emechando, yaani gaki etibi bi gose na echabi ndayeroke, tari mang'ana, tiga aracha rero. Moiso onde aatoite na abana, akong'ita kagoita abana, akong'ita kagoita abana, omosacha otabwati tabi, masikani taiyo, na aba na aba na aba. Egasi noko na kweomani nyomba ara. Omogaka soa rioka, inche tari kweomani inde. Egasi noko na kweomani. Chisabu chiane nare goaka Yaani chisabu era goaka. nabo momenyete, naigwe nkoonie etibi, erio gotogonya kobera nyomba. Omogaka, ngieki ngigwete. Igoro yaki. Ngieki ngigwete ng'a namaru Nki momenyete korwa naye eri? naye naye gavana naye Kai gavana koigwete ase koru? amaru. Kai Naye gavana koigwete ase koru? amaru. Ng'o oyio okoete amang'ana ayio? Okogorera buna goika iga abanto kera omonto moae kirasi bae kirasi bae kirasi. Karatiga ng'o okoete amang'ana Naye ayio? kwabeire Ng'o oyio obwate amang'ana ayio? Ogasi ore Ng'o obwate amang'ana ayio Togotaka nakobori? komanya ng'o ong'ete amang'ana ayio. Igo bono aa nogoikeire obogenki nabwo gwansire kobwata. Obogenki mbori ande, Utakwena naende kwena ande. naigwa toto yakoba kobweka Eti- inwe e- amache etibi gwesibia. eye kwareta akaikwa Etibi ninche nkogora naende inche ngokooni, naende inche nkogora nonya nechiredi ning'ata buna ngocha nata inche nkogora naende. Tiga kona gokumia. Inche negabana egento otakeire komanya omong'ina oyo. Onye gwanchire kobwatia amang'ana y'obogenki, kwansa timbasa kogechigwa. Ing'o okorama awe gabana eki mokorama? Amaru tarenge atware konywa. Amaru naro aro ase obonge, aichire kabisa. Tobima bimere, tobima bimere. Emegera ngai eburu igaa. Abamura omoisia enchome, na rero nachi nacha, naitire aa. Karibu gavana. Karibu gavana. Nomoitire aa. Bono ng'aki togokora ntebi? Gavana karibu. Gavana karibu bwana. Gavana karibu. Gavana karibu bwana. Taigete. Kama kawaida. Gavana karibu. Omonto omonene kabisa omogambi. One gavana kirayo one gavana. Mwalimu totoramere gavana mwalimu. Mwalimu totoramere gavana. Goteba ande okengani ku lakini ang'a ganta akunda aka. Gavana toegento. Arambekera buna omogaka. Omogaka one. Naraya. Omonto taku nomogambi. Naraya. Mwambi naye. Oyo ne gavana pi. Aya gavana ntokora rutamboka. Aya gavana aya. Gavana kiaye nyendo oseri bono. Nere ebete Bwango nare. Gavana. Gavana bwango nare. Nche tigamentwe. Yabeire 2000 gavana. Gavana. Tigamentwe. Ng'enda gochimoina. Bekae bekae ndaka. Master ntunke eroom eye kende nonya kende clean, nantunke iga omogaka one ande obwasi bwasi agocha nako eredio eye bono ngoaka nonye amanoti ki. Ode ode. Soa rioka soa rioka. Eh. Ewa. Nabo ogendererete baba. Mbuya ande gaki korende lakini nomaete ndire. Eh. Eh. Naki gose ogoteba ntebi ango omogati. Mbora nomaete rende nachire koganya gese ntebi nkong'ira ore gose mbwong'o. Naye nokare buna okare. Aye riboti nere naretire, naende bono obuya, omonto ngokoira nomoronge. Naende kontagete, egere esike eria kabisa etigetigu pi, pi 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 bono, oria tari ko tari gosiraki, agokoa egento kere sharp, yaani buna agokoa iga, kegokora egasi. Igo bono buna agocha gochi korwa abwo namotebia amanoti bekera igoro obekere. Agochibeka emesa chionsi pi, onye nyaro akwebisa nyaro. Iko bono, Soa riko agosoa. akoruga kera egento. Amang'ana ayio namaya, igo bono gotengigwete ang'o nakiro. Togochicha rende rituko tobange egere nkoire nkworokie. Rituko ki naende gotatiga rero? Aye tiga rero ochiche mambia egere togende nkworokie. Mambia ase eh. chinsana chiachi. Tari koranda oborebi mambia. Nonya bono osokire mbono asokire mbono arure aa. Oo, nonya namotigire bono iga, kare oborebi. Igo bono nkwana tore ase Gaki bono nkoganya tore gose mbono. Bono iga Nanchandekire bobe. Kwanza nanyora akarebe kare, nang'o ntagere togende kia bwango bono nkorokorokie. Ekero toirane goika. Omonto oyio one kare obuya. Omuya pi, omuya tiga nkoerese. Tomokerere ki Togende bwango iga. kia bwango, ekere nkoorokie buna ng'aki akorete ki? Aya, twangire. Ee, torore ng'aki. Ntwanya goika buna ase aya naki aratambe iga. Ah, twaisire goika. Omogaka oyo bono mpurani ki obwate oraise kong'enta Timbwati ama? mpurani ende kore omwabo bono. Omogaka Igoro oyo. omwabo tiga ngotebie noroche ase omogaka oria are, akogenda kogoika enyomba nere aaria, noroche enyomba eria, tiga eyere iga, eria moino eria ebwasete eria, na omogaka oria akorete ki? Noare, nototagete ominyoke, ogende okonyeke emechando eye. Igo omogaka oyio amang'ana aye nsawa. Are buya ogoeta buya igo ande chikona chiria ogende okoria okobee moino otirumboke ochie gotiira moino aria gotoro noroche. Chikona ire inga ngoaka. Ibere iga isato. Ominyoke baka ororo, okore egento ekio bwango, egere Irana, irana, Bono irana. koirana rende, Irana, inki ogocha koratiga, kong'a ekero koratiga. twakora? Gote ngokobanka nde aye, nki mboro bono aye okoirana tebereria omogaka oria. Atinde igo, nari ng'ende ng'oyie omoiseke oyo one, torore ng'aki ng'aki nkonyora omogaka oyio ankonye bwango bwango. Genda genda aye Saga bono genda, nsaga oyio ng'akere bono. genda. Aye, mboro nachire okoyia amang'ana aria ng'a omogaka oria, ng'aki tokomoroka, masaku moina. Nachiongeresa. Okoeresa ki Iso eki? otochandire. Bono naki Ee, tokomwoa. kwanza nang'ita juzi gagotiga ogasore tari gosibi binto. Togoteba omanyete buna omoganga togochia. Oh. Eriogo natebe buna rikomobeka iga. Ee, rimobeke iga atige konya gotoita. Iso obeire gwasi gwasi. Ee, agosumbua togende. Ee, eri naye. Eria bosete. Oh. Kinyamaima! Kinyamaima! Kitu kitu! Kitu kitu! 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 Kitu kitu! Nipatie miwani, nipatie miwani. Leta hiyo kubwa, leta hiyo kubwa. Mama mbabu amesema umeteseka sana. Mzee anakusumbua. Sana. Anachapa mtu. Mama unatakaje? Nilionelea tumuue. Mababu amekataa. Natakaje? Mama eleza shida. Niko na mzee. Mzee mwenyewe simuelewi. Nimekuja hapa tu unisaidie. Ni heri tu akufe nibaki peke yangu. Amesumbua watoto, chakula hakuna, hakuna kitu tunaona. Utanisaidia aje? Mama, hiyo ni kazi rahisi. Mababu, mababu. Boka. Kata pombe. Kata pombe. Kata pombe. Kata pombe. Kata punda mbichi. Kata hii shida. Mababu, kata shida. Mama sasa mababu wanapatiana dawa hapa. Hii ni kazi rahisi. Atapunguza kila kitu, volume yote itaisha. Kuna shida. Swali, hujanielezea nitafanya aje? Mama, hiyo ni kitu kidogo, kaa nayo. Sasa. Hiyo dawa nakuweka kwa mlango eh. Namwekea na chakula yake yenye anakula. Sawa? Juu nakuweka hivi kwa mlango kidogo. Huko nyuma kwenye anapitianga akitaka kuuza hiyo ndizi yake. Ah, hapo kwa hiyo njia yenye wao watu wanamletea wanakuja nayo. Na niulize. Eh, tutakuwa na mazishi. Mababu walikataa hawezi kufa. Nabio bigorora enchera gete bikonywera bikonywera bika biranywa bigwansa ramenta ebinto ende aka rero ase omokungu mbwate agonchandera kona koing'onya nero nkonyu rero nkonyu mpaka zero rero nkonyu mpaka zero rero nkonyu mpaka zero Amarwa ogosiba ng'ora ng'ora amaga ndagera eye abagaka, ndagera eye abagaka konya gosiba ng'a ng'okwaye mokong'ayereria kwanza reta nterekere ensa ndanywe inche bieka. Mogende egasi yaino. Mong'ere oywo mong'ere. Igo ne chibesa chiaera, omoonia, omoonia, chibesa chiaera. Nentanga ekerasi ekenene kwanza akarasi aka nagake. Togoitera endagera baba, nagokanirie. Yaa naye mokagenda bwoo inche inche bono baba narachire, chibesa echio nsire ngachiaba. Chilifu chioka iga, Twe tikobarera ebesa omobuko, karabwate iga keratigare baba keep change. Mbuya mono. Kai ngochi chibodyguard ching'ire bwone bono gaere bobe. Bono eyachi yaba bobe kabisa bono. Omokungu oyio nario akondora, omokungu oyio nkondora are, nkondora are, nkondora are, nkondora are. Omokungu oyio nario akondora. Enchara yatoitire tobe nkiege. Yaani abana mbwate abaya, nimbwate ogasori, kerimero gaki aye iga tata omino agatindete, mpaka kerimero abana mbwate abaya na Elvis, na Mary, Mary! Kaye bono gwachiete? Oh, ne chinka echi narenge koigereria riko. Oo, teba ng'o? Mbuyande. Bono, mbora? Yaani gaki, inwe bono moroche tata omino lakini mbuya are? Ogakoita buya. Yaani mpaka omwana one omokogotia amaete iso yaani nigo wasiwasi. Yaani sere taiyo pi. Mama, Aye nabo okwamba tata iga. Kai. Nabo okwamba iga. Goika motebi garacha. Goika kai goika motebi kai. Mang'ana ki aya nyomba gasi nokona gotegerera edigita. Aye egasi yago nogotinda. Omwana oyo ning'o ogokwanera iga? Mama noroche. Bono omwana. Totore enchara ere Bono oragere. Inchwa, ayio gasori onare. Ayio gasori onare. Tenena gasi iga monto ogokunire. Chiombe inche igota ya. Chiombe inche igota. Chirende chikwana iga. Kirango omogaka, oria omomura omonene, aba nabana abake. Ogasori one ni yaani monto amokunere igo ninche mwakuna. Kwanza abana chinyaroka jikoni karua ase tokogamba amang'ana aya abamura. Naye omong'ina oyo isaranse aria okire ekirimba bange ninche nkobabanga, tari inwe mokombanga iga mbwone. Nchera teiyo morana goteba ng'aki yaba are goteba karakwana ngo. Orari namarwa akobakwania aye Gasori. Kwanza ya nachire abanto abwo mbabase kororekana mochie oyio nachire. Mbasa gotanya nyomba iga. Gaki abana bane ebaiteti bono mono. Aye, Mary, Eh, Mary, kai Eh. gwachiete? Monde iga. Inchu ngogocha. Ng'ai gose agoaka omwana na mbuya ore? Mbuya ore? Mbuya ore? Gaki iga mbuya mono. Aye tiga ndakoboria, iso buna mpaka eredi iga, eki eki erang'i eye ng'a nigo tagoka omonto akoraite? Eh gaki nabo araite gaki omonto. Nonyorete ntwarete abanto karia riria twarete? Eh abanto karia ntwarete. Karia nabwo tokobeka. Kabeke. Egekoba kebe. Inche maate ase mbuya. Kabeke, karete. Kwanza igo twateba tobeke morangu na ekerogo tari? Noinyorete naki atebete? Tobeke morangu alafu ekerogo tobeke X. Eh. Kagocha kagoisaransa amang'ana atambaba. Amang'ana abeire buya. Beka. Aye bono egento ogokora, minyoko boka chikoni, rosie nkagokora ekwende, rosia endagera, rosia endagera, otonyerie akaiga karari sawa, gatari lakini ebi nabo bikomokonya. Sawa mama. Sawa sawa. Kora bwango rende takonyora. Tagoeta mchuchu. Yaani omonto hee, yaani achiesete, akoimokeria obororo ase akoimokia korwa, arete iga agokorora ki, okoba ki bono? Hee, tamaeti tamaeti. Yaani enyomba motageti kwabusa, rero yaikeire mpaka enyomba ere enchafu. Omogaka ribuya rioka omaete riria omwagano norenge naye Motigete mpaka noroche. yaani yaani chi chingoko chingoko noo chibegete abageni gesieri aa motigete pi. Bono bwakire omogaka nki bono okaiga naye, soa gocha. Okay. Aye, Rioka. aye, Karibu rioka. aye, Ng'aki boka omogaka. aye. Ng'aki kwaiga. Chinguru chiane chiakeire. Nki chigokera. Chinguru chiane chiakeire. Amarwa akanyure. Chinguru chiane chiakeire buna ntana koragera. Gote Chinguru namaru. chiane chiakeire aye Gote namaru. naigure naigure. Karibu gocha aye Ah, omogaka, karibu gocha. egento kiabeira. Karibu gocha. Ng'aki bono Gento naigwa. endagera ero yabeire. Ng'aki naigwa. Nki ng'aki kwaigwa? Okwarwarire? Gaki rende karang'e endagera omong'ina. Endagera nero Mary. Eh mama. Nogase nikorosi? Eh yaisire koi. Sawa sawa gasa Nga- tiga nkaranse bono ng'a- Chibirogo bia abana omogaka bono nang'aki gwachoka. Ng'aki bono ekero Saransa. tiga- tiga nkondaise. Saransa omogaka ebinto nabire abwo. Saransa abwo toisaransa iga. Ah, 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 ah.